Kaga betu boga ta manai mai kulum bhauti sumlu nende comment lemba le mai mai la pang tikte bente resi mangaun resi udah resi man oke ting ente waban wabang ombur to ada gang gagat ini. Kayak soalnya serius pura dole tadi serius gagatin sih ini mambra taito man. Kanate udato anelte. Kannada ತಿತ್ತನ ತೋರ್ಕ ಇರುತ್ತೆ ನೋಡಿ ನೀಲೆ. ಅಚಾರು. ಅಚಾರು ಕನ್ನಡ ತಿತ್ತನೆ. ಎಂಡಾರ ಎಕರೆ. ಮರಿ ಸಣ್ಣ ಮೊಜ್ಜಿರೆ ಪಾಯ್ಲಿಜಿ. नाते आए जे kan rengkli नाते इतने ते पाई तागी ताई नाते hakune turuda oke itu yang kan अमृत बावन bong bong cedan. Kakam babi sa. Ame tangi dak jome sama. Halo guys, sampai ke nomor tangi dak jome sama. Komen kan. Ai kum boti pina kudu gaite. Kane takan wajana aina tuda pangaite serius. Udan oke kun marisan kun basdan kun bagun za tipni ko. Kun sole nate kun serius an nate kali da kudundo menen. Amburta tanga bote bote boga dangdi jede dangdi jene kene sam toka. Pura oh number jeden comment leng nate lianya bang support dete. Kodin se ko dako je otan ja ke yero je. Kuna boy amunan amunan masih kudeng bonyang ne nagite. Kan tadalen tanai boyangkar je gagat dangki nadam gobete. Renglai. Bati piling kurung galai. Kane tanonggal dang nagite pur kalli dele. Poti zona sene kan adik nendo ko bagi agi sata. Narzen. Kan notat ne. Bonyang le nateng song gagate. Darjan resiman jenu juban jumla. Cuap ga. Cuap ga. Oke otang nyirte otang pur bogeng dako ji pura gaddar geng otang dako ji abare. Tangon ji sangai dam to. Kung kotem botim. Pray agi to serem par jade to ji. Oi. Oh. Kan agi to nakan parja ko no ke dako ji. Agi tek muyang ji har gagat ni manale ka. Daga nama dapura unyolum padeng dale ji. Tarkar naitom item. ନିଜେ ସୁରୁମ ରୁ nodin agi te serius mangai lagi. Agi te kore muran dako. Na. Kam basedendam banti itu ji. Kenare maronya kita kudum pur bayangkar nyamete. Kora tik boja. ଜମ ଖାଇଲ କି ଶାଗ ତରକାରୀରେ ଲୁଣ ପଡିନି, ଆପଣ ଭାଇ ଟିକେ ଲୁଣ ପକେଇକି ଖାଇଯାଆନ୍ତୁ। Oh. Kena sih na. ମାଇକର Aga gatina bijar tu bindah tua. Agi te bonya de kan di nele no osire mai mai kul naga katna but boga ta manai mai kul bhauti sumlu benende comment to lemba le mai mai la pang tikte bente.